E' cambiata la guardia Ui, questo è il momento di sguagliarti Abbiamo quasi finito, eh Ancora un po' di verdura Quando si bella E' inutile, si bella pura stu demonnezza Puoi andare, vai Però adesso ti devi sbrigare Così la corrente ti porta via, va Va Vieni, quando si bella Scrivimi Per il tuo mele l'ho Come il tuo angelo